Yeshua Krista zara sa chuan nun na sang tu ra thole ve se na chu ning long to pa che ta tin atat sa hi le chu nga le chu le ya vai vu chu vai vu ta tan da ta ani anom na le in hi thiat ma sela wana in uta saklo cha tuan om tu pathian he na ta in he chu kan nei ti kan te si a tin wana tang in o ka tu a tu hua chuan lalpa thi te chuan inga tho lang an tho rim na te chu an tol san tong an thil ki te chuan aron zui ve don si a tharawin ati e an ril tram le to lowanga an tui hal le to het lowang nin ayen het lowanga lum leng leng poi ati khe het lowang deram no dal thu pha lai chu an veng tu anianga nun na tin khura te tua yang ta pian in an mi ta ta mi tui zong zong ati sai zong zong sai ni dal pa kan pathian di lo de ang dan te ning kai suai tin dan te di lo oin nia po lal pa kan pathian te la ya thi na in pha zara ti chuan kan dong bol pui u zoi lal pa puya kan tha na mi hun ni tu kan man ni te lo ni ta reng mai ni lal pa kan pathian kalta hun nu kalta te kan thir chuan lung len na in kan khata nima sela lalpa tun huna hian iwan thamuan namin thamuan chuan iwan lam thir chunga hun kan man chuan than lam bi lowi la ne tun huna hian lalpa he ruang lei chuat lea vai vut chu vai vuda tin elai huna hian kan ron zat ta ni a thole na nia chuan lalpa tin takin kan ni khom ang ti chungin ti ngai tua chungin lalpa e ruang dai hi kan ron tha nangin lalpa ilo kuang kuang ti kan be se ta ni tin e tha tu zong zong te zinga po lalpa kan pathian lungai mit tui te min fu khul sak la tin he ti rualian he thi na kal kam pian nun om zia min zi ti la nang ma ne na leng du na he khove acha ne ti chapabo ra me ga hian lalpa in hang fa mai lo wa itana nun mang mai tu kan ni te atharin tia tirang se pathian thamuan na rilru reng reng a sia sia lo kha in sin lung le ngai chu na ti tu Krista Yesu chuan veng sa seu sela pa le tharau thiang hlim pol na du om tak chu tu na kan tha me pu joel al pa puya chung te nu pui fanau te chunga le in za chunga tu na ta kum khoin lom ze se program kan zo e cha kha rual kan cha ku kia ko kha lo yang se la Tuan, ini susah.